Ma mõtlesin nii, et toiduraha ja üüri ja kõik poiste kulutused maksan mina. Paletiraha ja paletile ja siis Manfred maksab prügi veo elektri. Mis need kaks tuld peavad seal korraga põlema või? Mis sul seal sees on? 100-vattine virg või? See tühi ei võta midagi. Aga vaata, mis ta kuu aja peal teeb. Paber, liiad. Prügivedu, Predik, oled sa arust ära, mis prügivedu, millest sa räägid? Ma lihtsalt mõtlesin, et... Ära mõtle enam kunagi nii kallis mees. Ma vahel peab ikka mõtlema, et... Praegu raha ei jookse hästi. Auto on. Ei ole, sul on auto. Kaht autot pole mõtet peres korraga pidada, teed mulle volituse ja kallis. Pead vähe kaalma. Jäta nüüd järgi, Predik, kaua see jutt nüüd kestab. Tule istu, Anna! Manfred? Mis on Manfrediga? Manfred on mu nimi! Ei ole! On küll, Anna! Meil on nüüd kaks Manfredi! Kus sinu jumalik kook on? Aha! Kus kook on? Kook ei ole! Tegid ju! Tegin, jah! Jaa! Ma siin ära! Ma siin koogi ära! Mis ma moodi ei? Ma itsesin serva ja siis siin äkki enne kui otsas, siin terve koogi ära. Jah, kogemata! Mis siis ikka tühja sellest? Tule istu! Mis sa siin terve koogi ära? Nagu näedana, on meil perest toimunud väikesel muutused. Ei näe! Ei näe su juurde kasvu! Ei märka! Manfred! Minu kallis Manfred! Mis sa kostad? Mis ma teda halb olen teinud? Fredi, sina ka! Ütleme, et midagi juhtud! Me ei teinud midagi halba! Mis halba? Seda kõige halvemat! Kõige halvemat? Kas te tegite seda? Kõige halvemat? Ei teinud, ei teinud! Millest sa siis räägid? Siin jõnitate minule! Saad aru, Anna, Manfred on meie pere uus liige. Nagu kes ta siin teil on? Nagu mees? Mis mees? Naise mees. Naise mees? Minu naise mees nagu. Naised tahavad, et neil oleks rohkem mehi. Võiks küll rohkem olla. Rohkem kui minul. Sinul ei ole ju. Ma ütlesin, et võiks rohkem olla. Et kas üks mees on üle üldse vähe? Naised elavad üle mehega, kui tegelikult mõtlevad, et võiks olla rohkem. Mina arvan, et kaks meest on parem kui üks. Tegib konkurents. Muidu nii, et Fredi arvab, et on mu saanud ja ongi kõik, et võib lõdvaks lasta. Ise midagi erilist ei tea, kõik on kindel, et mina tulen aga jälle koju, kui lihtsalt midagi oodata ei ole. Ma tarvisin juuksed ära, ta ei pannud tähelegi. Pani küll. Aga sa ei öelnud midagi. Mina kujutasin ette, et meil järgneb hullumeel töö ja siis sõidame kahekesi kuskil öörestorani. Aga sina ei olnud poolt sõnagi. Mul oli selline imelik tunne. Sa olid väga ilus, ma nagu kartsin siin. Aga ma sain kohe aru, et ega sa minu pärast oma pea värvinud. Kelle pärast siis? Ma mitte minu pärast. Miks sa peaksid minu pärast oma pead värvima? Aga just sellepärast, et sa mind korraks kardaksid. Et sa paneksid tähele, et sinu kõrval elab naine. Tahtsin olla korraks sinu jaoks suus, nagu alguses. Et sa erutuksid ainult minu nägemises. Ma värisesin erutusest, kui ma koju jõudsin. Aga sina ütlesid, et pann on oma tegelikult. Ma mäletan täpselt. Pann